vai sitä vettä. Ja saakka lööma, aga ei. Harjumatu positsioon. No nii, ja Linnavesk on tulemas, Kaspar, kassis. Kaspar Paur pääseb läbi ja oi kui ohtlik olukord. Oleg Valovi. Sendardus alla. Ja... oli esimene ohtlik, väga ohtlik. Hesile. Hesile sendardab taas kord. Ja on olemas. Ja kuidas? Ja Haarin viib, Jevgeni Haarin viib Infoneti juhtima 1-0. Oli juba mitmelt kordi paremalt äärelt teravusi tegemas seal Haarin ning Paide vasak kaitsja leitakse väga hästi. Ja penalti. Ja on penalti. 0 eduseisule. Inevo versus Manuccia. Ja tõi ära. Oli siin ebaõnne Infonetil. Ladislav Ivanov löönud veel kaks väravat. Ja Infonetil tekib siin võimalus. Ja Hellilt sendeldus. Ja väga napilt postist mööda. Ja Juhai Intermit oli väga lähedal värav. Ja nüüd on võimalus. Kaldoja tõuseb äralt. Sendeldus. Ja väga napikas. Leiab Haarini. Haarini. Hea palju kasti ja... Ja Paide kangelseks tõusta viimastel minutitel. Ja oi kui ohtlikult siin kaotab palli. Ja Niinepu päästab oluga. Siin Aidara ja Manuccio mängivad kokku. Saab Manuccio võimaluse ja lööb posti.